Jadi di sini kulkas nggak laku kalau musim dingin. Jadi di sini kulkas nggak laku kalau musim dingin. Halo, nama saya Ali. Saya sekarang lagi bekerja di Korea Selatan. Hari ini tanggal puasa menunjukkan minus 7 derajat Celcius. Bisa dibayangin di luar sangat dingin. Tadi saya di pabrik saya kan ada 2 pabrik, dan di pabrik bawah ini tidak, di kerannya tidak ada pemanasnya rusak. Kalau di asrama masih ada air panas dan air dingin. Kalau di pabrik saya ini bawah tidak ada pemanasnya, jadi otomatis kan di pabrik itu airnya membetul. Mau saya tunjukkan, tapi di luar masih gelap. Ya, bisa dibayangin minus 7. Di sini toiletnya nggak ada pemanasnya. Toiletnya ini macet, mati. Dan ini adalah air dingin. Kita akan coba. Sekarang sekitar jam 1:30 malam. Kita akan coba letakkan di luar. Siapa tahu besok pagi akan jadi es. Kita akan coba taruh di luar. Lihat lagi besok pagi. Saya mau kerja dulu. Ini pabrik saya. Ya, kita lihat ini air yang saya taruh tadi malam. Sekarang suhunya di Korea minus 6 derajat Celcius. Air yang aku taruh tadi jam 2 malam sampai sekarang jam 8. Apakah sudah membeku? Ini ya, bisa dilihat ini. Tidak sepenuhnya membeku, Tapi di pinggir-pinggirnya, di dalamnya sudah membeku, sudah keras, sudah jadi es. Bisa dilihat kan? Sudah jadi es. Ini yang 24 jam aku taruh di sini. Sudah membeku total. Kalau kemarin belum sampai segini, belum membeku total. Kalau ini sudah membeku total. Jadi di sini kulkas nggak laku kalau musim dingin. Semuanya sudah jadi taruh di luar, sudah jadi es. Asli. seperti di sini sudah cukup es. Minus 6 derajat Celcius di daerah Gyeongsanam-do, Korea Selatan. Sekarang tanggal Minggu, tanggal 9 Desember 2018. Cuaca untuk hari Senin ini cerah. Hari Selasa besok ini diperkirakan turun salju.
Ya, kalau turun salju pasti lebih dingin lagi. Pas turunnya itu nggak dingin, tapi kalau kita saljunya mencair itu, wah dingin banget pasti. Contoh air yang ini apa? Jadi es. Ini contoh-contoh air yang udah membeku. Rusak kan? Juga nggak bisa ini pakai. Di daerah Korea Selatan, daerah bawah. Kalau di daerah atas, daerah Seoul itu dingin. Ini kan air yang betul. Airnya jadi es semua nih. Ini lagi review. 4 lapis nih jaketnya nih. Tangannya sampai kering. Ini masih minus 6 derajat. Kalau bulan 1 atau bulan 2, enggak lah, bulan 1 itu puncak-puncaknya bulan 12 akhir, bulan 1 turun salju sampai minus 12, minus 18. Enggak kuat kalau nggak pakai sarung tangan, dingin banget. Sekarang masih minus 6, air di luar masih beku. Saya absen dulu ya, absen dulu. Saya sudah absen, waktunya pulang. Sekian dulu video dari saya. Jangan lupa like, subscribe, dukung video-video saya. Apabila ada pertanyaan lain, tulis aja di komentar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tut. Tut.